Dans les plaines dorées de l'Ouest, où la lumière du soleil se reflétait sur les étendues de blé jaune, Dorothy, une jeune fille aux cheveux blancs et aux yeux bleus, partit un jour pour trouver sa maison. Elle avait entendu parler d'une maison qui existait quelque part, loin de sa petite ville natale, où elle pourrait trouver la paix et la sécurité. Mais personne ne savait où elle se trouvait, et Dorothy n'avait pas de carte pour la guider. Elle prit donc son sac à dos, avec un cœur plein d'espoir, elle quitta sa maison pour se lancer dans un long chemin qui s'étendait vers l'horizon. Les rayons de soleil brillaient sur son visage, et les oiseaux chantaient leurs chansons joyeuses tandis qu'elle marchait. Après des heures de marche, elle rencontra un petit homme aux pieds de bambou et aux cheveux verts, qui la regarda avec des yeux brillants et souriants. Il portait un sac à provisions aux couleurs vives et un bâton en bois poli. Il lui demanda où elle allait, et Dorothy répondit qu'elle cherchait sa maison. « Viens avec moi, dit-il en souriant. Je connais le chemin. Dorothy accepta sans hésiter et suivit l'homme sur le chemin qui serpentait à travers les collines et les forêts. Ils marchèrent ensemble pendant des heures, écoutant les chants des oiseaux et les bruits de la nature. L'air était empli du parfum des fleurs et des herbes, et la lune commença à se lever dans le ciel. « Nous y sommes presque, » dit l'homme en pointant du doigt vers une colline lointaine. Dorothy regarda et vit, à la lueur de la lune, une petite maison aux murs émeraudes et au toit de cuivre. Elle sentit son cœur s'envoler et ses yeux se remplirent de larmes de joie. « C'est ma maison !» cria-t-elle, étreignant l'homme avec gratitude. « Je suis heureux que tu l'aies trouvée, » dit-il, en lui tendant la main. « Maintenant, tu es chez toi. » Et ainsi, Dorothy rentra dans sa maison, où elle trouva tout ce qu'elle avait toujours rêvé, la paix, la sécurité et l'amour. Elle ne revint jamais au village, mais elle resta à vivre dans sa maison émeraude, entourée de ses amis et de la nature, écoutant les chants des oiseaux et les bruits de la forêt, où elle était devenue partie intégrante du paysage.